Kumza Englishing aniga kunmari kunmanga amasung Englishing aniga kunmanga kuntaru ke senba chahi asida natural disaster ga mari leinana Lupa Crore chatruk kunma panga Lakh humfutara mathoi gi Senpham Center na Manipur gi Damak Kaithokkhi haina Finance ki Union Minister of State Pankaj Chaudhary na khanghalakli wafam asing asi chathakhiba Parliament ki mifamda Lok Sabha gi MP Dr. Angomcha Bimola koizamna Manipur gi Special Finance Package natraga Financial Assistance gi matang da hangba wahang gi paukumda mahak na khanghalakibani MP Bimola koizam na hangkiba wahang sing adudi Manipur da ikui kuidringai mamang da thokhiba ising ichaung na sokhalaba miyam gi lanthum agriculture amadi atei maru oiba service sing gi damak center na financial assistant piba lei khibra haiba sini loinana Manipur da tung koina chatnagadaba flood prevention amasung mitigation measures ki Financial Package Center na sanction tauba natragana propose tauba laikibra haibna chingba wahang singa si hangke madugi paukhumda Finance ki Union Minister of State Pankaj Chaudhary na aiba paukhumda kumja Englishing aniga kunmari kunmanga amasung Englishing aniga kunmanga kuntaru ki senba chahida ising ichaw amasung mitigation measures yauna natural disaster na sokhallaba singi damak Lupa Crore chatruk kunmapan ga Lakh humfutara mathoi gi Senpham Center na Manipur gi damak Kaithokkhi hairi Masida State Disaster Response Fund gi Central Share oina Lupa Crore humfutara mapan ga Lakh kun Scheme for Special Assistance to States for Capital Investment Lupa Crore chamaga marfutara taret critical flood control and anti-erosion works along rivers in Manipur rivers version gi makhada hauzik fawda Lupa Crore chahumga nifuga Lakh ama amadi National Disaster Mitigation Fund gi makhada National Landslides Risk Mitigation Program da Lupa Crore tarahumdega Lakh yankhai gi Senpham Kaithokkhi haina Union Minister of State Pankaj Chaudhary gi aiba pakum asina makhatari